Nilip ahavar along PS along tin apharman lakh 10 atangka panong pipondet aphi sai ke-oi keklem aputhak rong arat atum pen ning kangsamse alamthe kachepaklangpon. Lasonsi kedamtang apor Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong apharman rong rup along chingthur nangji pu pen a constituency tin mate ahavar tin along isi a PS along pen lakh 10 lakh 10 atangka panong piponlo. Lason thakthaksi Nilip constituency mate Nilip ahavar along sitame a PS tin along ta lakh 10 10 atangka panong piponlo. Bangso angbong pen akoi puta a PS along rong arlo kacheleng atovar along sai ke-oi keklem aputhak pherangke atum kahumri dam ahut rong arat atum pen ning kangsamse alam chepaklangdun. Lapen penang an a PS along ke sai keklemkle pinpin ta dolang pusi birta chinipon. Lasi PS along tin ta birta kachini longlapji aphansi humri ponbomlo. Lapen anparta sai keklem amen pen bill abang ke-en ponbomlo pusi kacheroktok atum pen akoi pipon. To tangte pherangke athengno kaningje alam le arjupon thusinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Focus 24x7. Rangsi nelimen Narson Teron. Nangli komat arong si purilo lapen komat PS si purilo? Dak ke Akhoiputa PS. Lapen Chun Teron arong. Chun Teron arong. Acha, labangso tovar la kedamtang ahut CEM pen isi PS along 10 lakh, 10 lakh apoisa laso kam klem pen nephan pi pu labangso ahut si labangso tovar ke bonai ponlo. Lasi ko-an me heno labangso tovar? Tovar keme ke aphrang ateng anvetlo. Latum keklem pen ke akeme netum theklongle. Longle. Neli langbung si non ta kehelat aju ta sak pavok pavang si. Neli netum karjulong ateng pulote la kam le ne ke atovar ke la quarry dam tovar pina. Lapen laso tovar bonai pu nangtum don kan dolo? Pu don phli. Don phli. Don phli lo di laso tovar cheleng. Lapen ha inglong ri kedam atum arnivang ta monit up down lo. Inglong ri kedam atovar lahai aphan si la. Labangso tovar ke thokpon le, laso tovar ke di. Acha. Ante nanglitum dak la donni donthom arat atum pen pi pudunji laso tovar la quarry atum aphan ma mande Karbi Anglong arat atum aphan si na Karbi Anglong Council asor atum aphan si pine puji ma nangtum? Council asor abang ke ahok, dak sanction dolo puta tovar abang mesen nangpo pu abang si nelitum kar-i lo. Ini ke pi ke pi-etlo, anong nam ke pi-etlo, akam ke. So, tovar aphan. Anong nam pi-etlo pulo tangte akam mesen nangpo nang ke aphrang ateng. Kecheng ahut atovar kecheleng ateng si non pura dobom. Dobom de. Prek prek sitame apoisa abang ke en-etlo. Oh, poisa abang ke enlo pusi netum karjulong. Lasi atovar abang ke mesen asonte pusi netum abang kar-i. Laso ko tovar lake gari lok, gari the lok si cheleng mati. Gari atum aphan nangtum pine puji ma la? Quarry atum abang atovar si bonai nangpo pu jalo netum abang ke. Atovar helat bom neli pute. Helat detlo pute thekthedetlo. Helatji pute.